Boa noite todos, kalan di'ak ba ita hotu. Ho biban ne'e, ha'u Crimson hakarak husu deskulpa ba sosiedade, ba fans sira, ba kolega sira, ba família sira hotu, karik iha momentu kalan ne'ebá, iha Revolta Combat, ha'u hasai ou ko'alia liafuan ne'ebé mak la merese atu ko'alia. Ha'u, em nome de ha'u, no mós ha'u-nia team, Crimson, hakarak husu deskulpa ba imi hotu kedas, liuliu ba CEO Revolta nian, Sander Serrano, ohin ha'u telefone tiha ona nia, husu deskulpa tiha ona ba nia, no mós ba família sira hotu, karik ha'u-nia liafuan ne'ebé mak ha'u ko'alia iha momentu ida-ne'ebá, hakanek ema barak ou ema balu nia laran, ha'u, em nome de ha'u-nia ekipa, ha'u husu deskulpa. Iha loron rua ne'e, ha'u koko atu rekupera ha'u-nia account Instagram no mós Facebook, maibé tanba ha'u-nia account ema hack tiha iha Malaysia, tan ne'e mak ha'u seidauk bele halo klarifikasaun, tan ne'e ohin kalan ne'e, ha'u halo vídeo klarifikasaun ne'e, karik imi ruma hetan vídeo ne'e karik, imi bele ajuda post lai Facebook, tanba ha'u-nia Facebook seidauk bele foti fila, no mós ha'u-nia Instagram mós seidauk bele foti fila. Abrasus ba ita hotu. Deskulpa mós ba ha'u-nia fans sira, ha'u hasai liafuan ne'ebé mak la merese. Dala ruma ha'u ho nervozu, ho liafuan sira ne'ebé mak dala ruma la merese para atu bele ko'alia, to'o liafuan